Nyob zoo os, kuv yuav coj nej mus saib kev ua zog dej taub nyob Fab Kis hais tias lawv de li cas thiab lawv ua li cas, lawv tus li cas no na yom. Ces lawv de li no, koj mus ib hnub ces koj cab lub luab taug txoj kab taub na yom, ces koj mus xaiv tsob taub ntawd koj de lub loj zoo de xwb os, ces koj muab nws tej lub no ces zoo de na yom. Koj de li no ces koj muab coj los tso rau hauv koj lub luab, koj cab ib lub luab li no raws ib txoj kab taub na yom. Ces ib kab taub no lawv cog ntev li hais tias 50 mev tej ntawd na yom, ces koj cab ib lub luab ces koj xawb txhua txhua tsob ib tsob no ces koj xauj seb lub twg zoo ces koj de. Ces koj de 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 li ntawd mus kom thoob plaws kab taub ntawd na yom. Ces koj cab ib lub luab ces yog tias thaum koj lub luab no puv lawm no ces koj nqa koj cov taub coj los hliv coj los ntim tso coj los tus li no cia rau hauv ib co thawv tias, Fab Kis lawv tias ib co case no yog ib sim lus Hmoob tias ib co thawv li no es tus zoo zoo nkauj li no, ces lawv yuav coj mus xa rau tab laj los yog tias coj mus xa rau tej qhov chaw loj no na yom. Ces tom qab yog hais tias koj tus tag lawm ces koj rov qab mus de koj kab taub, yog tias koj kab taub ntawd nws tseem tsis de tseem tsis tau thoob na yom. Ces koj rov qab mus de koj kab taub ces koj de de li ntawd kom thoob plaws ces tag kis koj rov qab tuaj pib nram qab dua na. Rau qhov tias lawv cov taub no mas loj sai tas zog na yom, lawv yug dej xwb ces nws loj sai sai ces koj de ib hnub thoob plaws kab ntawd tab sis tag kis ces koj rov qab pib nram qab tuaj ces ua li ntawd kom coom kuaj tag kis taub ntawd li na yom. Ces ib txhia yog tias tuaj kev deb tuaj, yog tias tus tswv ntawd nws txais koj ua nws daim teb no ces koj mus pw tom nws daim teb, nyob tom nws daim teb, ua nws cov teb ntawd kom coom kuaj tag nws cim taub ntawd los yog tias tag nws cim teb ntawd na yom. Ces kev ua zog de taub nyob rau Fab Kis teb ces lawv de li no xwb os. Thaum koj de tag puv koj lub luab ces koj nqa cov taub coj los tus los yog tias coj los ntim rau ib co thawv ntoo kom nws zoo zoo nkauj li no ces lawv muab thauj kiag lawv muab xa kiag mus rau tom qhov chaw loj los yog tias xa mus rau tab laj lawm xwb. Ces cov taub uas lawv de ces lawv de cov luaj li no xwb yom, tsis pub de cov loj tshaj no thiab, cov yau tshaj no los kuj tsis zoo thiab. Loj dhau lawm ces lawv tsis yuav thiab, ces lawv de cov luaj li no kom tab tom zoo noj tseem mos mos tseem qab qab xwb na yom. Ces ntawm no yog ib lub cav na yom, yog tias tus tswv ntawd nws muaj lub cav no ces koj tsis tau thawb lub luab me me ib yam lub pov tab ces koj no de raws lub cav no nws mus ua ntej ces koj de lawv qab li no xwb ces koj muab cov taub tso rau saum no ces nws txoj kab no nws mam khiav nws li no xwb na yom. Ces yog tias tus tswv, tej tug nai loj loj no yom ces lawv muaj tsheb ces koj tau de no koj tsis sab, tab sis yog tias tej tug tswv me me lawv tsis muaj tsheb es koj tau de koj xwb no ces koj yuav tau thawb lub me nyuam luab ces koj sab kawg thiab na. Tab sis cov tswv loj loj no ces lawv tsis tshua yuav cov tib neeg uas tsis muaj ntaub ntawv na yom, cov tswv loj loj no ces lawv ntshai ntshai ces yog hais tias lawv txais no ces lawv txais cov tib neeg uas muaj ntaub ntawv xwb. Zoo li no xwb os, kev de taub nyob rau Fab Kis teb ces nws zoo li no xwb na yom. Yog tias nej leej twg muaj lus nug dab tsi ces nej mam kaw hauv qab no, sau rau hauv qab no es kuv muaj qhov twg tias kuv paub no los kuv mam teb rau nej os. Ces cov uas txais tib neeg tuaj ua teb taub no ces tej zaum yog cov Hmoob ntau xwb na yom, cov tswv Hmoob tej zaum lawv txais ntau dua, yog tias tswv Fab Kis teb no ces lawv tsis paub yus zoo na yom, ces lawv tsis tshua txais yus, tab sis yog tias cov paub no ces tej zaum lawv yeej txais thiab. Ho yog tias rau cov Hmoob no ces lawv tuaj ces lawv mus nyob kiag tom teb, pw kiag tom teb, ces nws tsis tshua nyuaj na yom. Ces muaj lus nug dab tsi sau hauv qab os.